Kan live ṭha ma zaangfah tein? Si kan live ṭha ko. Ah, vun share ta usila ti. Uh, Van kan share piak ta cio law mipi pawl zei kan ti hnga. Atu a van kan zohmi pakhat pahnih te nih van share. Tu zan hi live a tam ngaingai. Cacawn ning ani zan hi live live hi kan tam ngai i mah tikah Laimi cu a zohmi hi minung hi kan i khah hna tikah khan khattelei a dih hmasa hnu ti bantuk si ca khan lai hi i share cio i bawmh cio ah hin miphun rianṭuan pakhat ah a cang ve i cucaah cun like share van kan bawm cio ding in kan van in sawm hna. Tlawmpal te cu kan van i hngak vak ta ko lai i like kha van kan share piak ca cio ko u law. Kan kanmah zong kha community 2024 25 minung 25 kan si 30 hrawng kan si. Makha 30 nih khan van kan share piak u law. Zaangfah tein kan nan kan share piak ah khan cun chikkhat te ah chikkhat te ah minung 100 cu kan tling ko lai. Minung 100 kan tlin ahcun thawk colh khawh kha si ko. Minung 44 kan si. Vun kan share piak ta rih ko tuah zei kan ti hnga vun share ta rih ko tuah hna usih. Chinland Club of USA. Sorry. Vun kan share piak ta cio minung 50 nih nan kan zoh i 100 a tlin in kan thok lai. Vun kan share piak ta cio kan zapi tein atu hi tuzan hi zan dang bantuk si lo cacawn ni thum ni zan hei ti bantuk cacawn ni li ni cacawn ni khat ni zan hei ti bantuk khi si lo. I cacawn ni thum ni zan hei ti bantuk ti hna khi live kanmah Chinmi chung live a thlahmi kan tlawm ngai. Tuzan hi cu lai tampi kan thlah i mah caah khan a zohmi kha i cheuh cio kha si. Cucaah cun kannih hi kan chim bantukin CNF CNA ta a si, Chinlung Media cu Chin mipi ta a si. Cucaah cun Chin miphun nih kan i ngeihmi media pakhat te si. Pumpak ta a si lo, group pakhat te lawng ta zong a si lo i miphunpi ta a si caah hi bantuk hin thazaang rak chuah cio ding in kan in sawm hna. Tuzan ah kan van thok hlan te ah van chim ta ka duhmi cu biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi cu tuzan ah mipi hna dollar 5000 kan herh. Tuzan dollar 5000 kan herhmi hi chikkhat te ah kan kuat colh lai. Sicawng tampi in tu hi an kal cuahmah kan ralkap nih fak piin ral an do cuahmah. Tuzan ah an ral doh ning cang chim awk a ṭhami vialte atu ah hin hika hin kan pu pu Puite nih a chim update a kan tuah lai. Amah hi CNF he ni khat ko. Hualngo ram hi Hualngo CDF hi a taktak a ngaingai te kan ruah si ahcun an min lawnglawng khi si. Ṭhan ah pakhat bantuk, department pakhat bantuk in keimah nih cun ka hmuh i tamaha pakhat bantuk CNF CNA Chin miphun caah ṭanhmaha pakhat bantuk hin ka hmuhmi an si. Nihin ni zong ah keimah ka theih tawk ah atu tiang ah hin sitcawng an kalnak vialte ah hin CDF Hualngo an umnak an um lonak hmunhma hi cu a um tuk lo in ka thei. Minung 20 30 hei ti 40 hlei ngai ti bantuk hin cun an thlah zungzal hna i cucaah cun a hlei tein Hualngo ram ummi CDF Hualngo an cung hrimhrim ah lawmhnak tampi kan ngei i hi bantuk kan miphun ca i nan cawlcanghnak han Pathian nih lam in hruai hna selaw tlamtlinnak he kan miphun luatnak tiang lam kan kal kan hruaipi ko kan hruai ko ti te zong kha van chim ta ka duh i minung 78 kan si minung 80 ti awk tluk kan si minung 70 nih kan vun share cun 100 kan tling colh lai tuzan hi Pu Pui tia hi Vai Hualngo ram kan rak sunghnak in nihin ni tiang ah hin atu a voikhatnak te Chinlung media a kan ṭhutpinak hi si. Caan sau nawn te Pu Pui te ah hi kan sinah kan i tong kho lo. Tuzan ah a caan sunglawi aa manh lo tuk natein a caan sunglawi te a vun kan pek khawh ca hin kan i lawm tuk i Pu Puite a hrimhrim CDF Hualngo Kusan Pu Puite a hrimhrim zong cun hika kanmah Chinlung Media aiawh in na cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Ka bia a sau caah minung 90 kan si i ka bia a sau caah hika hin Hannah nih hla a vun kan sakpiak lai i Hannah nih a kan sakpiak chungah the first person kha nan rak kan rawnpiaknak lai kan in sawm hna. Hi chung i the first person kha kan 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 chim colh lai. Cu chungah share nak zong vun kan bawm law Hannah a sak chungah minung 100 kan tling lai. Hannah nih a sak chung i zei paoh minung first person kan hmuh khawh lo cun hlasak in kan peh ṭhan lai. Te zong kha van chim ta ka duh i siseh ka lawm tuk ka Hannah nangmah sinah patnak he caan ka van chanh ka lawm tuk e. Hello Paul, lawmhnak tampi ka ngei. Ka aw a chuah dan ṭha ko rua ka ti. Ka hin Ṭha ko. Ka hin kan pu donnak ah le kan khuallian van donnak ah Christmas hlasak caan hi tlawm tuk he. Cacun Christmas hla van pangpar timi ka rak sa ta lai. Sualnak in vawleipi cu aa hngilh lioah Pathian nih dawtnak thlaici cu a run tuh. Cu pangpar cu cawrawl kuang ah a chuak i dawtnak in hmai damtertu par a si. Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar a damtertu zong a si. Thihnak zong a tei i a thangṭhatmi Bawi a si. A fale nunnak thar kan ngei ṭhan khawh nakhnga vawlei ah a kheumi va pangpar a si. Dawtnak in a khatmi bawi duhnung te cu vawlei mangbawi Herod nih tei lai phan ah kum thum tang pangakchia thisen luanter mu. Bawi nun nim a pa man bawi vel loin Dawtnak in vawlei ah a hung parmi Khrih cu kan miphun le chungkhar a damtertu zong a si. Si. Kan i lawm. Uh, vai a kan zohpiaktu kha zaangfah tein uh, Pasai uh, the first person kha kan rak zoh i an um lai tiah ka zumh. Keimah zong khan rak ka chawnh i i cucaah cun uh, kan van update colh ko lai. Uh, hika hin Pasai nih a van hmuh rih lo caah khan uh, kan van chim rih lai lo i zeipaoh si khum ah uh, tuzan hi kan chim bantukin uh, Chinlung media cu mipi bochan in dothlennak a tuahmi kan si. Kannih cu kan ralkap hna caah fan a kawlmi menmen te kan si. Zeihmanh kan si lo. Nanmah nih nan kan dirkamhmi, nanmah nih tangka fangkhat te nan kan pekmi kha ṭha tein ralkap sinah direct tein a phanmi a si caah mipi kan in bochan ko hna. Tuzan kan i tinhmi hi thong nga a si. Thong nga a tlin khawhnak ding caah nanmah kan in bochan hna. Hika in kan bochanmi kan pu, Pu Puitea, CDF Hualngo ram in siseh, tuzan a rak kan telpi caah a cungah kan i lawm. Zeipaoh si khum ah amah nih zeihmanh chim zeidang kan chim hlan tiah amah nih biahmaiṭhi siseh upatnak in caan van hmang ding in upatnak he Pu Puitea sinah caan ka van chanh colh ko lai. Ka pu nangmah nih caan rem na ti ning vun hmang colh ko law kan i lawm tuk e. Poi lo dusa in na aw aa mute i voi lo a von manh deuh rua lo i. Hello. Lungawi. Hmai sabik ah a zohtu mipi muahmuah nen ah dil duhmi ka nei. Thla in cam sak u. Thlacam in in bawm u. Tu caan hi thla in cam sak caan si. Yang ruangah thlacam kan ṭul ti kha ka simfiang le ding i cumi hlan ah hi dothlennak a rak thawk i sin tu ni tiang nunnak ram le miphun hrangah kan ram zalennak hrangah nunnak a liamtu hmuahhmuah nain upatnak ka pek. Ram hrangah taksa kutke ram hrangah a pekmi thisen luangmi pawl hmuahhmuah upatnak ka pek. Tu ah khuasik tuk thang December thla si. Sun zan kan kap ringring. Lei ah midang vekin inn hlumnak sungah a um lo i chun zan ral a do rero tu tla a do rero mi kan um. Kha pawl muahmuah kha nan upatnak ka pek. Thla in cam sak u. Thlacam in in bawm u. Mi, mi, mi kanmah Khrihfa pawl hrangah tu December thla Christmas caan a si thlang. December cu kan thei cio khoi ram ah tla siseh a dai. Khami caan ah mi ta su sungkua thawn hnangam le nuam zet i um thei loin ral a dotu kan mipi ralkap Chin ralkap tampi kan um. Nikhat ah rawl voikhat lawng tla an ei caan a um, nikhat ah voikhat hmanh an ei lo caan tla um. Khami tikcu caan ah hman kha ramhrang ah tiin an caan hmuahhmuah an nunnak tiangin a pekmi mipi kan ralkap pawl hrangah thla in cam sak u. Kan thei cio. A ti sik in ka rel lo ding. Hmun thum ah nasa tuk in ral kan do. Sitcawng Tin nih a thlang ah Hantauri lam ah Sitcawng Hnit kha group thum ah group hnih ah kan ṭhen awk. Group khat hi tuan ah Mija Pa Thiang nih a hruai. Tu cu Sicawng Hnit kha group hnih ah kan ṭhen awk i group khat hi a tuan ah Mija Pa Thiang nih a hruai i tu cu Lieutenant Colonel Sang Nawl nih a va phih sal. Sicawng Hnit i group pakhat sawn kha Lieutenant Colonel Pu Mang Lai, Thanglun te nih an hruai i sun zan cawl loin ral an do. Vanzam nih a phom in a phom nasa. Kawl ralhrang lam nih an hman theimi paohpaoh an hmang. Hi tha suah in kan Chinram i a rak normi Kawl ralhrang kha kan do. Khakha mipi nih in theisak u. Kawl ralkap nih cu hman ding tampi a nei. Vanzam a hmang, lenneci a phunphun, drone a phunphun a hmang. Kannih nih kan neimi cu Pathian lawng si. Pathian bawmnak lawng si. Kannih nih Pathian hnen i thla in camsak ding kha ka lo dil hai si. Nan hnenah Pathian hnen i thla in campi ding in ka lo dil. Cu vekin tu December thla cu ramthumnak ummi mi tam sawn cu mi ta su lei in maw Christmas nan hmang, holiday nan hmang caan si. Khuavekin nan hmanmi tete kha Nan theih tawk in hi kan Chinram zalennak hrangah sum le pai poisa in in bawm ding in ka lo dil hai. Tu kan raldonak ah CC, CB a um nawn lo. Tiin kan ret ṭha hrih. Hi cawng nih Hmun hnih ah kan khuai ve. Annih tla sitcawng hnit lam hi Kawl ralhrang nih Uibula ihsin sitcawng pakhat, Tedim ihsin sitcawng pakhat le Mualpi ihsin sitcawng pakhat kha taingen an phon awk i khami sitcawng pahnih pawngkhawm kha kan kham. Taingen lam in a rami hi CDMC in kannih CDM Ngawn CNA nih kan kham. Hi lam i Uibulai sin a rami CNA, CDF Palewa, CDF Matupi, CNDF nih he le he tiin theitawk in kan kham. Khami caan ah lungrual zet i ralram ah rawl bel khat ah kan ei tlang. Lei ah hmunkhat ah kan i tlang. Ral a takin kan do tlang rero lai ah hrekkhat lobby pawl nih hi tluk i thi le thi ti kan kham rero lai ah CBCC huatonak lawnglawng an rel hri lai. Ralram i a tak i khamtu in hmaisong lo, nunnak a pek rerotu in hmaisong lo, ramdang ramthumnak hrawng in nuamsa zet in an poisa hmuhnak ding, anmah mimal pumpak hlawknak ding hrangah in hmang. Ralhrang kan ne lo pang le annih nih siannak pakhat hmanh an ngah lo. An par ah siannak a thleng ve lo. Ram nuam ah hmun him ah Mizoram maw, India ram chungah maw, Thailand ah maw, Korea maw, Malaysia maw, USA maw an um. Kannih nih cu kan Chin ram himnak dingah nunnak pek in kan do rero ti kha an thei nawn lo. A zotu tam i poisa an hmuhnak ding lawngah kan nunnak an zuar theo. Tu ah theitawp i kan ṭan caan si. Nunnak pahnih kan nei lo, pakhat lawng kan nei. Khami hmanh ui loin ral kan do rero lai ah dai te to in hi Christmas hrang maw hi UFC One Champions i phong awk ding lawng maw kan buaipi rero ding. Hi Christmas caan hrangah nan mi ta su nan chungkhar hrang i nan hman dingmi, nan ei dingmi, nan hruk dingmi, thilri nan lei dingmi sin malte cheu in mipi hrangah hi kan ram hrangah kan ram zalennak ding hrangah nan neimi sumpai tete in thawhsak dingin ka lo dil. Falam an nei tuk thang Uibula Sitcawng cu. Mangkheng, Lente, Sumhrang ka pawl ah sun le zan um loin kan kap ringring. Hi lam ah valung zong lei Thanglam ah Hantauri nasa tuk in kan kap awk ringring. Minung kan si, nunnak pahnih kan nei lo. Ral kan do theinak ding ah a pek awkmi kan ram pasalṭha pawl hrangah tuzing ah, tuni ah, tuzan ah yang si na tuah thei ve, na tuah thei tuk. Na pek thei ve, na pek thei tuk. Umhmun in ral na do thei. Thil dang yang man ka tuah thei lo titu tla voi khat tal rawl ul in thla in camsak ding in ka lo ngen hai. Tuni ah July thla CNDF thawn kan buai hnu ah Chinlung Media voi khat lawng ka tonak si. Zoom le online fund hawlnak ah tonak ding in caan kan nei lo. Ya ti le khami ah kha kanmah piansin ding tampi ane chet yang si um kan hawl. Khami sin tu ni tiang ah muanman tin dan voi li kan tuah. A chikhan sitin nan voi hnih kan tuah. Tu hi muanman tin nan a voi nganak an kai rero i ready kan si thlang ruangah a ṭulnak ah ral do in kan suak vivo thlang. Kanmah pinsin ding tampi kan nei. Ami ṭum ah yang si kan ṭulmi a bik takin CDF Hualngoram ralkap CDF rule si nawn loin army rule in kan piong a ṭul ti kha fiang tuk in kan hmuh. Khami hrangah pinsin hmuh kan tuah muanman kan pek. Cikhan sitin nan kan tuah. Cikhan sitin nan voi hnih kan ṭheh man. Muanman voi li tu a voi nga nak kan kai rero ko. Tu ah tla ralram ah mi zeang maw zat ral hmai ah ral do in kan um thlang. Army rule in kan feh a ṭul thlang ti kha fiang tuk in kan thei. Ya rua ti le Finland sungah CDF Hualngo ram nih ral an do lonak hi a mal tuk. CNA command nak tangah kan fe i ral kan do nasa. Kanmah le kanmah kan command tikah ane chet tampi kan hmu. Cu vekin drone le yang kim ah yang si ane chet um kha pawl kha pinsin phi suat in caan ka nei lo ruangah lo theih lo i a cang thei lo hrimhrim ruangah lawngah zum i ah ka to. Fund hawlnak ah tla ka tel dah lo tluk ah a cang. Chinlung media tla voikhat tu ka to salnak lawng si. Ya ti le kanmah caan kan nei lo. Tu zing tla inn ah kakuai siwi um nazi pakhat hrawng ka lut i ka chuahtak. Hi lam ah Hualngo ram global sport group meeting, Zoom meeting um cun ah tla ka tel thei lo. Ya ruangah ti le tuni tu caan ah ral kan do nasa tuk. Tu ṭum hi kan hrangah chance a si. Tu ṭum i Kawl ralhrang kan neh thei le Chin ram ah ral Kawl ralhrang hi ol ten a rak kai nawn lo ding. Kan neh lo pang le mah le mah le ram cio ti luamiau nemi kan ti kan ukmi ram pawl kan sung ding. A thok i kan thok sal a ṭul ding. Cu ruangah nunnak tampi a liam zo, a zotu kan mipi pawl. Kan nunnak a liammi kan pasal ṭha pawl nunnak liammi a thok i thok sal i nor sar ṭul lo ding in tuni tu caan ah theitawp kan suah pei u ti kha a voikhatnak ah ka rel thei tawk siseh, sawm tla ka lo sawm hai. Thla in camsak u, thla in camsak u, thlacamnak kan poimawh tuk ti kha ka sim thei tawk si hri seh, ka lungawi. Siseh, kan beng lai. Se kan pu a hmurka tu caan ah ṭha tein dam tein a mithmai zong pan dam tein kan hmuh khawh i kan i lawm tuk kha a chimmi kha nan theih ko. Tuzan ah thong nga kan herh kan ti. Sihmanhsehlaw a luan lai, tampi a luan lai. Dirkamhtu hi kan CDF Hualngo ram i kan pu bik a simi zeitluk in dah Chin mipi nih an rak dirkamh timi hi a rak lang lai tuzan ah kan rak update thluahmah lai. Sina belte in the first person pakhat kha le emergency security fund an thawhmi te kha cincin mah te lawng kha hmasa bik ah van kan update piak ta law cu hnu ah update kha kan van peh lai mu. A dangdang kha kan van peh ṭhan hna lai. I mipi pawl tuzan hi kan tha chia hlah seh ti te kha van chim ta ka duh. Hello, hello, ko nan thei kho maw? Eh, Si, siseh, kan theih. Tuzaan a voikhatnak bik ah a rak kan rawn piaktu hi kan u Salai Robert Mang dollar 100 si lunglawmnak zapei beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran poi u thuat a si i kan i lawm Bawipa nih le zan thlachuahnak pe chin seh. Cun emergency fund caah a thomi hna ka rak update rih lai. Australia lei oh sorry si ka hin US lei Biak Lian Ceu 1400. Mah kha si loin maw vei kha Gilead area chungin emergency fund an pekmi hna timi Salai Ṭial Sang nih rak ṭialmi kha Oh, Detroit. PD file tein mah kha kha a lut ciami si tuzan lutmi si loin mah kha van update piak ta hna law a dang kha cu hmun khat ah na update hna lai. Siseh. Kan pu le Detroit an rak kal lio ah Detroit MI an rak kal lio i emergency fund ca rak pemi an si. An min le an pek zat ka rak langhter lai. Zam Hei dollar 600, Ngun Thawng 200, Thawng Cin Thang 1000, Dawt Bik Lian 2000, Van Duh Lian 1000, Biak Hlei Thang 500, Tin Cung 500, Ca Nawl 1000, Khup Lian 2000, Bawi Cung 500, Lal Sang Lian 1500, Ngun Cung Lian 1200, Phun Cung 500, Dawt Cem 1000, Biak Hu Thang 1000, Peng Za Hnin 200, Thang Bik 1000, Buan Lian Thang 200, Van Ṭha Biak 500 a si i a dihlak in 16400 a si. Lunglawmhnak za pe beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte le za in Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh, kan i lawm tuk. 16,000 kha emergency kan herh tuk caah Detroit ah an ra i an rak nan rak kan pekmi kha si. Nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Tuzan update kha tampi kan ngei ve. Kan update ve lai. Tampi kan update lai. Tuzan ah hin atu a zapi tein fund thong hra lot nu sulaw kan duh. Ṭha tein thong nga kan ti na tein atu a lutmi zeimaw cu um pah cang. Cucaah cun kan update rih lo. Cucaah cun thong hra tal hi cu kan pupi pupui te ah hi ka dirkamh ko. A thazaang upa cang na tin hi a mui ka hmuah ka lawm ve ko a timi nih laksawng zong kan pe ko, laksawng zong kan pe ve ko, pumpak ca zong kan pe ve ko, kan khual tlawnnak ca zong ah kan kan rianṭuannak ca zongah cun ralkap hna tirawl ca zongah na ngeihchiah kha rak kan rak kan thawhpiak ve ko. Tuzan ah a si khawh chungin thong hra tal hi cu hmu kho si tiah kan kai ṭhan ve. Atu a lutmi kha a um pah ko ca khan kan kai lengmang sual lai ti ma phang sual lai cu kan kai lengmang lai lo. Mipi pawl thong hra a tlin ahcun kan ngol ṭhan te ko lai ti te zong kha cun hika in cincin kha vai khun vai khun a kan dim tak nak he tu hi a vui khat nak he cun kan i hmuh si. Zei paoh si kum ah a nunga kan ngei ti hna lo mipi pawl sinah nan kan dawtnak kha a zor hlei ti lai lo tiah kan ruah. Chinlung media kan far le kan sia kan pu le kan sia kan mah zong kan sia mipi nih nan kan dawtnak a zor hlei ti lai lo ti zong kha kan ruah i an zor hlei ti lai lo ca khan tuzan ah share nak atu 300 kan si. 500 tal phan ve usih. Minung 30 hrawng te lawng nih nan share, minung 100 200 hrawng tal nih vun share ve usih. Tangka zong 45 cio minung 300 nih kan vun thawh cun thong hra khat khat te a phan ko lai. Cucaah cun mipi pawl atu a khoh hnihnak pu kan pu nih a van chim ṭhan lai. Cu chung te ah cun tangka vun kan rawn piak u law mah dih cun kan update cang lai. Hnar cheu hnar cheu in kan update lai i thong hra a phak bak in kan ngol lai i kan lai kha kan thah te ko lai. Thong hra a phak hlan belte tu cu mipi pawl kan rak i hnek deuh hau te lai ti ti kha hika tein van chim ta ka duh i ka lawm tuk e. Ka pu a si ahcun zeitindah atu kha na van chim tikah khan nangmah nih a ṭha na ti ning na kan chim ko bua CB a um ti lo, CC a um ti lo, hmunkhat te ah ral kan do ṭi, kan i daw cang. Cun tluang tein kan kal ṭi kho cang ko na ti tikah tu kha mipi zong an rak i lawm ngaingai. Tu kha tam tuk an i lawm. A ruang cu kha bantuk pakhat le pakhat i entainak nih khan thinlung a kan zawtter tuk, a khat talei khat talei ah. Sinain atu bantuk ṭheo tiang i thinlung khah lonak a chim a ṭialmi kan a chim bantuk an um peng ṭhiamṭhiam ko. Sihmanhsehlaw atu nangmah hi na chim cang caah hin hihi kan pommi si mipi pawl zong rak thei ko lo. Cu kong te cu zeitindah nan umṭi, zeitindah ral nan dohṭi, khoika hmun ti kha chim awk cu ṭha lai lo nain zeitin zeitin nan i fonh ning hmunkhat te ah man nan um a dangdang in man nan um ti te kha na vun kan hrilhfiah khawh chih te ahcun kan i lawm ko hnga. Siseh ka pu upatnak he nangmah sinah caan ka vun chanh ṭhan. Hello. Tu ah khami ka chim hlan ah pakhat fiang deuh in sim ding ka nei. Chinland Council Kakuai Wanji Thana tang i MOD. Khami ah kha a hlan vek si loin lungrual zetin Chinland Council ralkap kha ral kan do. MOD kan ti. Chinland Council tang i ummi CDF pawl hmuahhmuah kha thazaang kan thawh cio. Cun a hlan vekin Chinland Council nih fund a nei lo le ral do lo, fund nei le ral do ti vek kha si nawn lo. Ralkap pakhat nih Zandawng cuzat cumi cumi cio kan thawh ding tiin kan thawh cio. A dei lo le CDF group nih Zandawng thong thong hnih group 19 kan si tikah kha thong hnih cio kan thawh le tla khin ah Zandawng khat a rak um khawm mai. A dei lo le kan tho ben mai. Cumi khami a ṭul ti le kan tho ben mai khatin kha ral kan do. Tu tla khati ral do kan si. A tel lomi CDF pakhat hmanh an um lo. An tel ṭheh. Minung thazaang a ṭulmi kha ral do awk cu nih a kengtelmi raldo awk nih a kengtelmi thi le hliam hmapu kha a um dan si. Kha cu raldo hnu nih cu kha cu a um tengteng. Khami hrangah minung a yawmi kha chetchin chetchin CDF cio nih ralkap kan thawh cio. Cun a yi pawl Zandong cun ah cun ah lam ah cucat a ṭul te kha group khat nih thongkhat cio kan theh le thong 19 kim ci mai thong hnih cio kan thawh le khatin ah um ci vivo khatin kha ral kan do. Cun CB thawn tu hlan vekin an nih sitcawng pakhat kan nih sitcawng pakhat ti vekin a um lem lo. Hi Falam i rak lut tum ralhrang kan donak ah tla hmunkhat ah ral kan do tlang command pakhat tangah kan do. Kan neimi kan hlawm awk cio. Falam lam ah cumi khami ṭul te le tla a nai bik CDM nih kan kuat awk sak. Ziandong ṭul te le tla mizan ah tla maing 225 Hualngo ram nih kan hnen i sin ka kuat kan kuat ci ko. Hi lam ah CB, Sungtel, ZFU, PDF Zoland, inn ah Valung lam ah frontline in ham ding in in ra bawm lo. Nain a dung lam ihsin Kawl ralhrang an feh an tlung an rak kai ve ringring thotho. Cu ruangah Tedim myo awin gate tla khati ral kan do tlang i khati rak kap an si ve mai an rak lak ve mai. Kawl ralhrang kha luan luan lal lat i a cangvai thei lo ding in kha hmun kip in kan kap. Khakha tu i kan um dan si. Hi lam ah a policy lam le thil dangdang ah a bang awk lo le tla a ralkap cu kan lungrual thei. Lungrual tein ral kan do. Khakha tu i kan feh dan si. Ya ti le a CB tla CC tla siseh kan Chin ram luatnak ding hrang i tuan si ti kha ralkap nih cu kan fiang tuk. Kan fiang tuk. Kan do thok ihsin kha CNDM nih Mizoram i a ummi an ralkap Falam ah ral do ding in kha Hualngo ram he tlang an dil. Mi 24 lamzin kan rak on sak mai. Hi na July thla kan buai nu ah kha yang man ground rule um hri lo. Kanmah remawknak a um hri lo. Aman ti le cu hmuaknak nak ah kap ding kan si nain ral do Kawl ralhrang do tlang ding kan si ruangah rian kan on sak. Mizan zan hmaisa ah Zoland B2 ummi tlung an duh. Kanmah Hualngo ram piang lo dan ah cu ziang hman remawknak a um hri lo, ground rule tla kan nei hri lo ruangah meithal thawn Hualngo ram a phianmi cu kap ding ti kha kanmah order um cia. Nain ralhrang kan doh lai si ruangah kha meithal thawn kha phiat kan phan. Cu vekin hi lam Falam lut ding kan kham rero sungah kha Tibual le Zawlte ah an rak um. Yang sile tla kan buai sinsin lonak dingah in suksak u kan ti. Hualngo ram sungah ra um hlah u. Nan um le cu Kawl ralhrang kan dohnak dingah kha i a kan tat a um ding. Kanmah le kanmah buai hmaisa ṭul ding ti ṭha tein an ruat i ṭha tein an suk ve ko. Tu ah tla a ṭulmi yikha le an thil ṭulmi kan va kuan tikah kha kan ralkap pawl motor thawn Falam an phiat ve ringring ko. Ṭha tein an rak kilkhawi ve ko. Annih nih tla rawl le eidin ti iangkim an rak pek ve ko. Khakha tu i kan um dan si kha a hmaisa bik i kanmah bungyantu kan ral a simi kan dotlang kha a biapi. Hinak hruaitu lam le hruaitu lam cu a phunphun in an rak rem lo si le ta rong ah mi pinah ti ral dotu cu kanmah lakah harsatnak um lo. Khati lungrual te kan ral do ding ti siatu cu lobby pawl an si. Lobby ka ti tikah CB lobby lawng si lo, CC lobby tla an si. He le he tiin Falam nunnak tampi an pek i thisen tampi a luang i Kawl ralhrang kut i an rak lakmi Kawl ralhrang nih an lak sal ding le kha an lak sal pang le cu CB lawng sung a si lo kan Chin mipi sung si. Harsa tuk i an rak lakmi kha pek sal an siang lo vekin kan siang lo pi ve. Yang sile tla kanmah le kanmah cu cabuai par ah tu hnu ah rel tang thei kan si. A hmaisa bik ah khami ruangah Kawl ralhrang nih inn lawng sal ding kha kan rem ti thei lo. Hrekkhat thinlung vek cu siseh an nih Falam ram an buai cun duhdun buai men seh tin kan zoh men ding si. Ralkap kan kuat lo ding pi, ral kan do sak lo ding pi. Hi kan ral do sakmi kha anmah CB hrangah do kan si lo, Falam hrangah do kan si lo. Kan Chin mipi hrang i do kan si, kan Chin ram hrang i do kan si ti kha mipi nih tla kan fiang a ṭul. Hmunkhat ah ral kan do. Rawl pakan khat kan ei tlang, hmunkhat ah lei ah kan it tlang. Chun zan khakha tui kan dinhmun a fiang thei bik i ka sim fiang thei dan si ka lungawi. Si, kan i lawm tuk kan kut kan beng ta lai. Siseh, a ṭha tuk. Ka ruangah atu ah hin mi zeihmanh nih chim awk kan ṭha ti lo. Hmunkhat te an um, rawl kheng kheng khat an i hrawm. I atu a chim bantuk khan a dangdang hmanh si ti loin a comment pakhat tang te zongah kan tu ṭi ra kan do ṭi cang an ti. Duh paoh in atu zong duh paoh in Hualngo ram ṭha tein an chimh hna an chuak an lut kho. Kanmah zong si ah Falam ah i chim in ṭha tein luh khawh kal khawh a si cang. A zalong ngai ralkap umtu ning zoh tikah hin i a cunglei kong kha cu kan thei lo. A cunglei kong kha va tuak len ding zong si ti lo. Cun lobby zong i ralring cang hna usih. A nang e kei e ti kha si ti bak hna hlah usih. Atu kan pu nih a chimmi kha ka uar tuk. Mipi zong nan lung rak si tuk ṭheo lai ti kha ka zumh i cucaah cun nan lung a si si ahcun tangka kha vun kan rawn piak ko u law thong hra a tlin in kan ngol ko lai kan ti ca khan sau tuk kan pu kha kan ṭhutter ahcun ṭhat lai lo ca khan anih zong a re thei ve. Cucaah cun Cincin update van kan tuah ta law update kha mah Cincin nih update a tuah chungah khan uh, vai tangka nan van rawn lai i khohkhat a van chim ah khan cun a zapi te kan van rawn lai kan van total lai i thonghra cu tling lai ka zumh ko i mipi kan in bochan ko hna i siseh Cincin vei zeitiang hrawng dah update khan van tuah hnga i nangmah nih van zoh chun te ko law. Nilo siseh ka hin Utah lei update a hmasa bik ah ka rak tuah lai. Utah lei unau rual nih CNA caah tiah kut an rak samh i Pu Ce Uk Lian Tinam, Pu Kap Hlun Tinam, Pu Ni Bik Cung Tinam, Pu Thang Cung Lian Sakta, Pu Khan Khan Thun Sakta, Pu Tuan Cung Sakta, Er Hmung Thang Lunghau, Tuan Thong Lunghau zahnih si a dihlak in an rak pekmi hi dollar 1600 a si. Cun Australia lei in update tlangpi rak lut ṭhan. Pu Thong Bil Salai tinak salai tete. Si si o a donghnak te lawng ah khan oh sorry season hnih cio si. Cun Australia lei update thar a rak lut ṭhan i Pu Thong Bil 300, Pu Thang Cung Lian 1200, cun US lei in Nawl Cung Mual Cin nih 1500. Hi vial hi tuzan tu tiang ka rak update mi si chung selaw lunglawmnak zapei vun beng tau sih. Kan na lawm tuk hringhran Bawipa nih le zan thluachuah pe chin ko hna seh. Atu zong hi usai sinah cat lo in update a lut i a hnu ah ka rak update ṭhan lai total he ka rak in chim te hna lai ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk mipi pawl kan in bochan hna. Nazi cheu tling deuh vak rih lo nazi cheu hrawng nazi cheu hrawng kan ṭhut ah mah vial kha si. Pa Sai zong na re rak kan theih piak ko law rak kan i tak rih hlah law update a um chom tete in a si khawh si cun van kan khua kho law kan i lawm tuk ko hnga ti te kha hika han ka van in nawl tak duh. Cincin hi vei hla a kan van peh piak tak law a ṭha men lai hla sak lo nak sau i Cincin hlasak chungah ṭha tein kan rak ngiat lai Pa Sai. Zakhat zahnih tal a luh lo ahcun a ti vei vei nung nungak cu ti lo i thazaang pe tlawm deuh cang tiah kan ruah sual lai ca khan ti zei kan ti hnga Pa Sai fel tein rak kan zoh piak law kan i lawm ko e kha. Ci nangmah nih hla fung khat tein van kan sak piak ta law. Hello, siseh, Christmas caan sung timi zaitang hla ka rak sak lai. Christmas caan sung kan phan ṭhan cang e, lunglawmhnak ni ceu a tla. Sihmanhsehlaw hawikom dawt cheukhat hna cu rizung mual an kan liam tak cang e, au ṭhan awk an ṭha ti lo rauthla tal in rak kan lawmhpi ve u. Atu ahcun zan mang bang khoi ah hen nan si dih ne au len zongah au khawh si ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah rat chan cu vanram nuam i tonnak ding caah a si. Liamcia caan kha ka ngai ṭhan tawn e, cabuai khat ah nuam tein sunghno nu thlum chuan rawl dum ṭi lio caan kha mitthlam ah a hung cuang ṭhan tawn e, Christmas ni sung kan phan cun ka ngai tuk e innchungkhar tlin lio kha. Atu ahcun zan mang bang khoi ah hen an si dih ne. Au len zongah au khawh si ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah rat chan cu vanram nuam i tonnak ding caah a si. Chungtling tein Christmas caan sunglawi hmanṭi a nuam kan ti ah chungkhar tling lo mi kan tam chin lengmang ee. Zei ruangah hen thinlung sifang in kan nunnak hi kan chiah tawn. Hawi dawt na nun nak ṭha ten ruat ve hmanh. Atu ahcun san mang bang khoi ah he nan si dih ne. Au len zongah au khawh si ti rua lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi lei cungah rat chan cu vanram nuam i tonnak ding caah a si. Vanram nuam i tonnak ding caah a si. Hello. Si. Kan i lawm. Tangka tampi nan rak rawn i nan cungah kan i lawm. Update hi tlawmpal tete in kan tuah atu dih hin cun Pu Puitea nih tlawmpal a van chim bia a van kan chimh lai i cu dih cun update kha a zapi in na vun tuah lai i total na van kan tuah piak lai i amah belte Detroit i 1600 kha Pu Biak Lian Ceu min in 1400 le 200 a lutmi kha nangmah min in a lutmi kha a si maw kan cawh sual lai ti ka phan ca khan Pu Du kha um lo ca khan Pa Sai nih ṭha tein a zoh khawh lo ca khan comment te ah na rak kan zoh si si ahcun a si ko. Thong 200 in voikhat ka rak kuat, 1400 in voikhat ka rak kuat, tuzan ah ka rak kuat ko tiah nangmah nih comment ah maw a si ah phone lambar te ah maw rak kan kua lo cun si lo le Pa Sai Facebook te zong ah khan maw na theih si cun na theihmi minung pakhat khat sinah vun kan kua law vun fianh khawh kan duh ko hnga. Kan i lawm tuk. Siseh, hika in Pu Pu te ah sinah kan kal ṭhan lai i kanmah ral ralhrang a rak kaimi kong khamnak kong kha cu tlamtling ngai tein na van kan chimh i kan i lawm tuk ka pu. Vei zei paoh si ah kanmah kong kha tlawmpal te van tenh tak van char tak ka duhmi cu khattelei in khan thinphang um pah tawnmi cu ZRA hi a caan ahcun hi bantuk caan ti hi caan ṭha rak lak in rak kah le rak doh zong kha an hmang pah tawn i cu tikah atu ZRA hi le vei ralhrang pawl hi zeitindah an i tong kho hnga maw? Anmah nih hin tah an bawm ve hna maw? Ruah lo pin ṭamha faw lei kongkau hi tah, Tonzang lei kongkau hi tah kan ca thinphang si lai maw? Khika lei ZRA cawlcangh ning ti tah an dai ve maw? Hna an kan hnawh maw ti te kha van kan tenh piak chih te law cucu mah le mah i ralnak ca si loin kan thinphan mi te kha kan van in hal bia kha si ti ṭha na ti ning in. Hello. Mipi nih nan thei duh bik dingmi cu tu i kan raldo le si a chi nih a ti sik nan thei duh ding nan ya ti le MOD Chinland Council Kakoi Wanji Ṭhana MOD ah hi Pyo Yi Su Khon Si tu an um tikah detail in kei nih ka sim kha a mawi lo. Ya te le Chinland Council ah Piancayi Pyo Yi Su Khon Si tu kha CDF Matupi Lai John Kim kha si. Anmah nih a ṭul caan ah ca an suah i anmah nih an sim ṭheo. Ṭul an ti tawk kha an sim ṭheo ruangah tuzaan ah mipi nih in ngaithiam u la detail in kei cu ka sim thei lo. Nain mipi nih thei ding ah cu Kawl ralhrang hnen in hi Sitcawng ṭit tla siseh, Sitcawng hnih tla siseh, ralthuam tam ngai kan ngah veve zo. Cu vekin Sitcawng ṭit lam ah tla siseh, Kawl ralhrang hi tam ngai thi le hliam an um zo. Sitcawng hnih ta tla cu thotho. Sitcawng hnih Major Pa Thiang te cu Maingkun ah voi thum an thum ngah cu Kawl ralhrang kha. Khana kha thi le hliam tampi an um ve. Pumang te nih ralthuam tampi an lak voikhat an ṭhopian zo. Khakha tuhlan vekin CDF phuai cio mah le phuai cio kha credit lak i mah le phuai cio hrang i i mingṭhannak lak ti vek kha a um nawn lo. A ṭulmi kha MOD Pyoyi Sukhansi tu Salai Nai John Kim nih kha a rak ṭhukpian vivo ko ding ti te kha ka hei sim tel duh i ZRA kongkau ral kan do zik ah cu khakha kan nih nih cu kan ṭuat tel ringring. Tu ah tla khami hrangah Tedim eh Tonzang ah tla siseh, Ilam Tamali lam ah tla siseh, ral kan do tikah khami kilvengtu ding kha cu kan tan awk ringring ti kha ka hei rel hmaisa duh i Tamali sakhan Tamali nih inn ah an kuat le anmah umnak ah kha CDF Hualngo ram nih inn ah kan va phisak. CDF Hualngo ram ralkap kan fehchuaknak ah kha Tamali nih inn ah an phisak. Tu tiang cu a mak ve ZRA nih tu tiang cu a hlan vekin in rak kap hrih lo. Kum dang vek si le cu tu caan hi tu le tu lentlang hi a hlai sin in rak kap zarkhat ah voi hnih thum in rak kap caan si thlang nan tu tiang cu in rak kap hrih lo i e confirm thei cu si lo i Tedim ihsin a suakmi Kawl raltlang sit ralhrang sit cawng ah kha ZRA an tel ve ti kha cu a thu in cu kan thei confirm cu si lo za ah za a dik ti cu ka rel thei lo. Ka rel ngam lo. Nain tufang te cu an cangvaimi hi an dai zet. Tu i nausung tini ah ZRA pawl hi Buanli le Ngalbual hrawng an um i Tungzang le Tuithang i a ummi pawl tla kha an suak i an umnak sakhan kha an chuahtak dai ti kha cu kan update thei ne ta bik cu si. Tu tiang cu in ra hnai hnok hrih lo. I anmah sungah tla kha ralkap tlan kha an tam zet ZRA kha. India ram i tlan tam zet cun an nih ta thu nih poisa in tlan suakmi tla an tam zet. Cun an kapot in ten a thi tammi Manipur lam pawl kha an online sung i an rel o vekin kha Manipur lam in kha ma bawmtu kha an ra nawn lem lo a bang an rel dan ah anmah a tlung i tarin ah maw cucu ZRA lam dinhmun si. Cun Kawl ralhrang khat i zat Tedim i sin sitcawng pakhat suak mualpi in suak tikah Tedim kil ding in kha ZRA tla hi an um ve ṭul ding ka zum. Cuti lo le cu Kawl ralkap thazaang a rak somi pawl thawn hi i Thazaang thap ding an nei lo ruangah nauchian ah maw Tedim myo kil ding ah maw cu an ret ve a bang tinak khi ka nei deuh. Nain khakha confirm cu si cuang lo i kanmah tungtannak men si ti te kha kei chim bet duh ka lungawi. Eh, siseh kan kut kan beng lai kan i lawm tuk. Ah tu hi vei ZRA zong cu kah loin um tu cu kan thinlung hi ah Chinmi hi ral tuk tikah kan ral hmai taktak cun kan lung aa kan lung aa ruang kan ṭhawng timi hi a fiang ngai ko. Cucaah cun Kawrong hi bantuk lung nge tiin um an cawlcangh lio caan ah lobby dai tiin um kan hau. Cun kan pu le zong an sia a cunglei council pawl zong sia pakhat le pakhat kha vai policy kongkau ah khan zei ngaingai kha ceih tuk lem loin tu lio cu kan ralkap tu nih kan hruai ko hna seh ti kha mah thinlung um te ka van chim ta khi Cincin a zapi tein update van kan tuah law, total van kan tuah law, Detroit kha Biak Lian Ceu timi kha hikan Salai uh, tar lo Salai Thonga nih a van ṭial i minung pariat kan si zahnih cio a ti i mah khakha Biak Lian Ceu min in a lutmi kha si ko lai. A si ko Salai Thong Thonga kan i lawm tuk. Mah khakha cu Biak Lian Ceu min in thongkhat le zali le zahnih a lutmi kha cu update ti loin a cung an update cang ca khan mah kha cu fonh chih si ti lai lo. Cun tuzan Cincin nih a fonhmi hi a palh zong kan palh sual kho. Update tuah tikah ṭha deuh tein kan rak update ṭhan te lai. Cun mah dih hin Cincin nih update a van tuah dih hin hin ka pu kha request a um caah Pu Puite kha vei Kawl holh in atu chung in zaangfah tein tuan tuan deuh na chimmi in atu tiang na chimmi te kha Cincin nih update a tuah dih tikin Kawl holh in na van kan chimpiak ṭhan te seh law tiah khan an in ti caah khan Kawl holh in na van kan nolh piak te lai zaangfahnak tein atu chung in hramthok in a dongh tiang te kha tu na chimmi tiang te kha si te lai i Cincin nangmah nih update kha van kan tuah ta law cun zeizat dah aa duh thonghra kan tlinnak a timi zong kha kan van zoh chih lai i ka pu nih Kawl holh in a van chim chung khan a baumi te a chap ding kha kan hnulei cu cawn ning an ni bantuk te khan kut thlir cu bak kan van i cuh ṭhan te ko hna usih zei kan ti hnga siseh kha Cincin nangmah sinah caan ka van chanh ṭhan e. Hana hlasak zong kan ngai rih hna lo he voi khat te lawng sak rih i mipi pawl kan lungsau rih ko seh. Alo, siseh atu kha update kong ah khan kan vun vaivuan deuh sual le Biak Lian Ceu a min in a lutmi kha ka update rih lo le um atu nai kha u, u pawl nih khan Detroit te khan na chim sual rua ka te Utah State unau rual tu khan si deuh rua. Utah tu man si. Oh sorry. Oh e a voi khat na hmaisa bik ah khan Utah State unau rual in tiah ka rak update mi thongkhat le zaruk kha si Biak Lian Ceu min in a rak lut e. Biak Lian Ceu nih tincun ka update ri rua lo tiah ka ruah. E atu hi a dang update ka vun pe lai. Suizi Par dollar thongkhat cun Vel and Bella Corporation nih thongkhat cun Roka Pilthun nih dollar zakhat cun Sa El San Lian nih 50 San Zi nih 50 cun Cung Chin Thang nih zakhat cun Al Cung zakhat, Sanzi ṭhiamṭhiam 50, Ṭha Cung 50 se lunglawmhnak zapei thang tak in vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran petu vialte Bawipa nih le zan thluachuah in pe chin ko hna seh. Tu tiang kan rak update mi dihlak he dollar 8800 kan phan cang. Thonghra kan phanhnak ding ah 1200 te lawng aa duh i teimak chuah in kusam ding in upatnak he zaangfah kan i nawl hna. Kha kan total mi chungah khan Detroit lei emergency fund kha kan tel lo. Detroit lei tel lo in pumpak in hitin kusamtu lawng te an si. Upat awk an tlak kan i lawm. Ka lawm u pawl. Siseh kan i lawm tuk kha mipi pawl kan chim bantukin 8800 cu kan phan cang. 1200 ti he tang. 1200 ti he a tan caah mipi pawl zei kan ti hnga thazaang van chuah ṭhan ko tuan hna usih. 1200 hi minung atu a rak kan zohmi hi 300 reng lo kan si. 300 reng lo nih hin comment ah khan rak ṭial ko law zaangfah tein kei 50 kei 100 tiah van kan ṭial piak ulaw mah kha pa sai nih rak check thluahmah seh law 1200 cu minung 12 nih 100 cio kan rawn ahcun dih lai. I cucaah cun mipi pawl thazaang rak chuah ṭhan ding in kan van in sawm hna. I kan van in hngak ko hna 1200 hi 1200 a tlin lo ahcun kan ngawl rih lai lo ṭhan ah kan ngawl hrimhrim rih lai lo. A tlin bak cun kan ngawl ko lai mipi pawl rak kan zaangfah hram u law thazaang van chuah ko u ti te kha van in nawl ta ka duh rih hna. Pu Puitea nih atu nai a chimmi vialte kha Kawl holh in vun kan chim ta seh ti an duh ca khan Kawlmi a rak Kawl holh a rak ngaimi kan rak um ve ca khan ka pu nangmah nih Kawl holh in vun kan chim ta ko law zaangfah tein na re thei ko seh law siseh caan ka van in chanh ṭhan ko ka lawm. Hello. Okay. မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ဆုဒီဇင်ဘာဖြစ်ပါစေလို့ကျွန်တော်ဦးစွာပထမနှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်ကျွန်တော်ပထမဆုံးပြောကြားလိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ်ခွန်အားစိတ်ဓာတ်ခွန်အားပေးဖို့အတွက်ဆုတောင်းဆက်ကပ်ခြင်းဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကိုကိုယ်ငယ်ကြပါဖရာသခင်ဆီမှာကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးကြပါကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုခြင်းတယ်အဖက်ဖက်က ကျွန်တော်တို့ထက် လက်နက်ခဲယမ်းလေယာဉ်စစ်အင်အားတာလွင်အင်အားကြီးမားနေတဲ့ဒီစစ်ကောင်စီတပ်တို့ကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်နေရတယ်။နေ့မအားညမအားနေ့နေ့ညညကျွန်တော်တို့စစ်မျက်နှာသုံးခုနဲ့ကျွန်တော်တို့တိုက်နေရတယ်။တနေရာဒီမှာဖက်မှာမကွေးတိုင်းထဲအန်တာရီဖက်မှာကျွန်တော်တို့ထိုးစစ်ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ကျွန်တော်တို့ကထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်နေတယ်။ဒီဖက်ချမ်းချင်းပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းပါစစ်ကောင်စီတပ်ရဲ့ကြီးကြီးကျယ်ကျယ်ထိုးစစ်ဆင်နေမှုကိုသုံးနေအဲနှစ်နေရာနေကျွန်တော်တို့ခုခံတိုက်ခိုက်နေရတယ်။ကျွန်တော်တို့မှာအာကိုစရာဖရာသခင်ပဲရှိတယ်။ဖရာစီမှာကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးကြပါ။ဒုတိယကျွန်တော်တို့မှာတာဆီးရနေတာစိတ်ဓာတ်ရေးရာရကျွန်တော်တို့အတာဆီးရနေတယ်။စစ်ကောင်စီတပ်တာဘယ်လောက်ပဲလက်နက်ခဲယမ်းကောင်းကောင်းဘယ်လောက်ပဲလူရင်အားများများပါတပါစပြည်သူစစ်ပြည်သူဝန်ထမ်းအင်အားတွေကိုအတင်းအဓမ္မစစ်မှုမထမ်းမနေရဥပဒေနဲ့သူတို့ဖမ်းထားတဲ့စစ်သားတွေများတော့စိတ်ဓာတ်အရာကျွန်တော်တို့ကတာဆီးရနေတယ်ဆုတောင်းပေးကြပါကလေးခိုင်ကားမနေတက်လာတဲ့စစ်ကြောင်းတစ်ကြောင်းတီတင်ကနေထွက်လာတဲ့စစ်ကြောင်းတစ်ကြောင်းဝေဘူလာနေထွက်လာတဲ့စစ်ကြောင်းတစ်ကြောင်းဖလန်းမြို့ကိုဦးတည်လာနေတဲ့စစ်ကြောင်းတွေခိုင်ကားမနေထွက်လာတဲ့မော်ပီနေတက်လာတဲ့စစ်ကြောင်းနဲ့ပြည်ရင်ကနေထွက်လာတဲ့စစ်ကြောင်းနှစ်ကြောင်းကပူပေါင်းသွားမှဖလန်းမြို့နယ်နေဆက်နာမှာကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်နေရတယ်ကျွန်တော်တို့တလကျော်ကြာလောက်ထိတွေ့မှုရှိပါပြီတာလွင်အင်အားကျွန်တော်တို့တွေ့လျက်ခံစစ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်နေရတယ်ဝေဘူလာနေထွက်လာတဲ့စစ်ကြောင်းကိုကျွန်တော်တို့ဖလားမြို့မရောက်ခင်မှာသုံးနေရာနေပိတ်ဆို့တိုက်ခိုက်နေတဲ့ကျွန်တော်တို့စိတ်ဓာတ်အရာရောဘုရားသခင်ရဲ့ကိုယ်ကဆုံးမမှုကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ထိထိထိရောက်ရောက်နဲ့ကျွန်တော်တို့ခုခံတိုက်ခိုက်နေတယ်။တနေရာမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ကမြို့သိမ်းစစ်စင်ရေးထိုးစစ်ဆင်နေတယ်။အဲ့ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းပေးခြင်းဖြင့်ကိုငေပါကျွန်တော်တို့ရဲဘော်တွေဟာချင်းတောင်ရဲ့ဒီဇင်ဘာလဘယ်လောက်အေးတယ်ဆိုတာကြည့်နေတဲ့ပရိသတ်တွေရောက်ပို့တဲ့သူတွေအကုန်လုံးသိကြမှာပါနင်းတွေကြားမှာကျွန်တော်တို့ကြံ့ကြံ့ခံခုခံတိုက်ခိုက်နေရတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲဘော်တွေဟာခက်ခဲခဲခဲရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်နေရတယ်ဒီခရစ်မတ်ကာလဟာဒီဒီဇင်ဘာကာလဟာခရစ်မတ်ပွဲတော်ကျွန်တော်တို့တွေဟာမိသားစုနဲ့အေးအေးချမ်းချမ်းအိမ်မှာနှွေးနှွေးထွေးထွေးနေချင်ကြပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်အရေးချင်းချင်းလန်းအရေးအတွက်ကျွန်တော်တို့မှာမိသားစုနဲ့ကွဲကွာပြီးမှနှင်းတွေကြားထဲမှာအီးတဲ့ရေခဲတွေကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့စစ်ကောင်စီတပ်တို့ကြံ့ကြံ့ခံရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်နေရတယ်ပရိသတ်တွေအနေနဲ့ကျွန်တော်အနုအငင်တောင်းဆိုခြင်းတယ်။ဒါနိုင်တဲ့ဖက်ကဝိုင်းဝန်းကူညီပေးပါ။ Christmas မှာမိသားစုအတွက်ပွဲရှင်ပွဲအတွက် Christmas ဝတ်စုံအတွက်မိသားစုအတွက်ယာထားတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ budget ငွေလေးတွေကိုခွဲဝေပေးကြပါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘော်တွေအတွက်ကျွန်တော်တို့မှာငွေရှိမှကျွန်တော်တို့ဒီစစ်ကောင်စီတပ်တို့ခုခံနိုင်မယ်ကျွန်တော်တို့တွေစီစီလုံးလုံးနဲ့ကြိုးစားပြီးမှဝိုင်းဝန်းကြိုးစားပြီးမှကျွန်တော်တို့အင်တိုက်အားတိုက်ပူးပေါင်းပါဝင်မှ ကျွန်တော်။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အုပ်ချုပ်ပြီးသားလွတ်မြောက်နယ်မြေတွေမဆုံးရှုံးရအောင်ကျွန်တော်တို့ကာကွယ်နိုင်မယ်။အဲ့ဒါကိုတစ်ချက်လေးအလေးအနက်စဉ်းစားပြီးစီခြင်းနဲ့ချင်းတောင်မှလွတ်မြောက်နယ်မြေတော်တော်လေးကျယ်ဝန်းနေပါပြီ။ဒါတွေကိုပြန်မဆုံးရှုံးရအောင်ကျွန်တော်တို့ခုခံတိုက်ခိုက်နေတယ်။ဒီနေ့ဒီအချိန်မှာနိုင်ငံရေး policy အရလမ်းစဉ်မတူလို့ CBCC ဆိုတာဖြစ်ပေါ်လာခဲ့ပေမဲ့တကယ်တမ်းချင်းသွေးဟာနေပါတယ်။တကယ်လက်တွေ့တိုက်ပွဲစစ်ကောင်စီတပ်ရဲ့ထိုးစစ်ဒဏ်ကိုကျွန်တော်တို့ CBCC ပူးပေါင်းပြီးမှကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်ခုခံနေကြတယ်။သမင်းတဦးထဲစားတပကန်ထဲမှာအတူလက်နှိုက်စားမှမိပင်မှာစုကူမွေရမိကူတင်ဖြိုးလိုသဘောထားပြီးမှကျွန်တော်တို့စီစီလုံးလုံးနဲ့ခုခံတိုက်ခိုက်နေကြတယ်။ဒါကိုကျွန်တော်အနှုံးညံ့တောင်းဆိုခြင်းတယ်။ကျွန်တော်တို့အခုခုခံတိုက်ခိုက်နေတယ်ဆိုတာဖလန်းမြို့မကြဆုံးရေးမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်လွတ်မြောက်ရေးအတွက် CC လဲဝင်ပါတိုက်တယ် CB လဲတိုက်တယ်သူတို့ CB နယ်မြေဟိုစစ်ကောင်စီတင်သွားလဲဘာဖြစ်လဲဆိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ကျွန်တော်တို့မှာမရှိဘူးအဲ့ဒါကို lobby လုပ်နေမဲ့အစားကိုတတ်နိုင်တဲ့ဖက်ကဝိုင်းဝန်းပံ့ပိုးကူငယ်ကြဖို့ကျွန်တော်တောင်းဆိုလိုတယ်ငွေကြေးနဲ့စိုက်ထုတ်လို့မပေးနိုင်တဲ့လူအတွက်လည်းဆုတောင်းခြင်းဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကိုငယ်ကြပါဝင်မလုံနိုင်ရင်လည်းအနှောက်အယှက်တော့မပေးကြပါနဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကျွန်တော်တို့ရဲ့လူကြီးတွေ CB လူကြီး CC လူကြီးတွေအနေနဲ့ policy မတူပေမဲ့အောက်ခြေမှာရှိတဲ့မြေပြင်မှာရှိတဲ့ရဲဘော်တွေကကြူးကြူးဆာဆာနဲ့အဲအသက်ကိုဖက်နဲ့ထုတ်ထားတစ်ဖွဲ့တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်ရဲဘော်ရဲဘက်စိတ်ဓာတ်အပြည့်အဝနဲ့ကျွန်တော်တို့အတူလက်တွဲတိုက်ခိုက်နေကြတယ်ဒီအချိန်မှာ CBCC ဆိုပြီးမှမြေပြင်မှာ ground မှာမခွဲခြားဘူး command တစ်ခုအောက်မှာကျွန်တော်တို့အတူတူတိုက်ပွဲဝင်နေကြတယ်ဆိုတာကိုကြည်နေတဲ့ပြည်သူတွေအနေနဲ့ချင်းပြည်သူတွေအနေနဲ့အတိအမှတ်ပြုပြီးဖို့ဂုဏ်ယူပေးဖို့ကျွန်တော်ဒီကနေတောင်းဆိုလိုပါတယ်ကြိုးစားပေးကြပါငွေချေးမတတ်နိုင်တဲ့လူလည်းဆုတောင်းပေးကြပါကျွန်တော်တို့မှာဘုရားသခင်နဲ့ကျွန်တော်တို့စိတ်ဓာတ်အရာကျွန်တော်တို့အသာစီးရနေတယ်ကျွန်တော်တို့ဖက်မှာဘုရားရှိနေတဲ့၍ကျွန်တော်တို့နိုင်မယ်ဆိုတာကျွန်တော်ဒီကနေပြောကြားနေကုန်းချုပ်လိုပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် အာကျေးဇူးတင်ပါတယ်စေကနေလုံးတုခအကိုဇုံကချင်ချင်ဝိခါချင်းချင်း update ဝန်တူလောဝိခါအာ จุงชินนี่รักกวดมีข้าจะคัดเสลายคอมเมนต์เตียขันก็หูเอปีปาร์จวยจะคัดจุงชินจะคัดเตียอสมินหลายดาเตียก็รอเอจุงชินมินลองรักหลุดมีสมินหลายข้าเสเสไว้อัปเดตวันตัวตาลอวันโตตัลตาลอเจจะดักนี่ดูที่เดค่ะเปรียดลิงแดงจังนี้เจปสิคุมะ Law siseh, ka hin a keimah sin a phan cangmi ka rak update chap lai. Cungchin Keiro zakhat, Liansang zakhat, Thla Uk nih 50. Lunglawmnak zapei vun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. Atu hi total in 950 kan phan cang i 10,000 kan phan nak dingah 950 te a duh. EU pawl sin zong ah a kuami an um. Cun usai zong nih a check cuahmah i tling deuh tein vun update kho ṭhan kai zuam te lai. Lunglawmnak tampi ka nei. 950 na ti ti. Aw si. 950 cu 950 duh ti. Aw aw. 950 aa duh i hika hin vei keimah sinah kan kuat ve. An kuat ve mi kha ka van rel ve ta lai i amah hi N Van Van Vel Cer si. Dollar 500 rak kan kuat tu zan ah hin. Dollar 500 rak kan kuat i a tlinnak ding caah a van kan chap si. Tu zan ah a kan kuami ah a tam bik si. Amah hi amah kong tawite ka van chim ta lai i anih hi inn a zuarmi si, realtor si. Inn a zuarmi si, inn cawk pawl kha biatak tein mi a bawm hna. Tutan ni inn a cawkmi, inn pakhat te a cawk khawh cu zong cu man fawi tein a cawkmi si. Inn man fawi tein a cawkpiak hna. Cu a cawkpiakmi chungin a miakmi te a hmuhmi chung te khan tuzaan a rak kan cheuh ve. 500 a rak kan cheuh tikah hi bantuk rianṭuanmi router, router an ti maw? Inn cawknak paisa a tuahmi hi bantuk minung en bantuk te hi en van vilcer bantuk te hi tampi kan in herh hna ti te kha zeipaoh si kum ah nan inn zuar nan inn cawk tikah nan ngeihchiah tlawmpal te zakhat zahnih tein kan bawm pah lengmang ve o ti te zong kha van chim ta ka duh i en ka nau na cungah kan i lawm tuk dollar 500 na kan pekmi tlamtling tein kan hmuh tuzan a tlin khawhnak lai ding ca dollar 450 lawng aa duh cang lai. Cucaah cun nangmah thawng tein kan tling lai. Cun a hlei tein hi kan von nolh ta ka duh rihmi cu the fat person Robert Mang amah hi Colorado mi si ve. Keimah ka hawikom ṭha si ka nau si. Ani fatin te a thawh zungzal mi si a kan kan bochan tuk mi si. Cun a hlei in Ah, Sanji, Sanji hi hmuh ka duh ngai te. Sanji ka hmu kho bal lo. A ho si zong tu tiang hi ka thei kho lo kei cu. Ka hlat zungzal nain ka hlat kho lo. A cungah kan i lawm tuk. Sanji hi kan Chin miphun hrimhrim nih kan upat awk a si. A theimi nih cun kan upat awk a si ti te kha von chim ta ka duh. A ruang cu a ngaih hlei si lai lo ven. Tlang aunak fatin te kha dollar 50 zungzal a thaw i atu zong kha 50 a vun kan bet tu zan zong he zakhat si ṭan. Cawn ni thum ni zong ah a thaw, cawn ni khat ni zong ah a thaw, cawn ni nga ni hrimhrim hi cu a hlei in a baumi a kan chap piak pah lengmang tawn. I cucaah cun vei kha cin ka bia sau i ka lawm ma kha dollar 500 kha na vun fonh chih si ahcun zeizat dah si lai cun 9550 si lai si la mei? Si. 9550 cu veite aa duh. Zali, 450 sama aa duhmi kha. Si, 450 aa duh i ka pu zong a tha bat pah caah khan mipi pawl zei kan ti hnga rak kan chap piak u. 450 na kan chap piak bak cun kan ngol lai. Culo le tihin kan ṭhu lai kan in hngak hna lai i vei. Pu Pui te ah khala sau tuk chim cang i te. Hana zei kan ti hnga ka nau nangmah nih hla fung khat te kan sak piak law ka zumh bak. Cu chungah cun 450 cu chuak ko lai. Zei kan ti hnga mipi pawl kan in bochan hna. 450 te kan i duh minute kan ṭhutnak ding minute 15 hmanh tang ti lo i kan tlin cu kan ngol bak lai. Kan tlin lo si le hlasak maw kan peh lai. Kei hoinak cu ka biachim kha vai nan ka neng pah lai i ti tuan te tlin cun tuan te ka ngol ve ko lai. Siseh kha hanak halo. Hello siseh. Hello. Tu he tlin lo cun ih lo dawh kan si cang caah khan kan in nawl cia tawn bantuk hna in tuzan zongah vun kan zaangfah ṭhan u law Christmas caan sunglawi timi ka rak sa ta lai. Nan kan update mi pawl van hngah pahnak ah. Christmas. Christmas caan chungah pumdam lomi nan um maw? Nupa ngei lo ngakṭah nan um maw? Ngakṭah hna dawtu naute Jesuh a chuak cang. Nihin cu lawmhnak ni sunglawi a si. Christmas ni sunglawi, Christmas caan sunglawi, Merry Christmas lawmhnak caan kan phan cang. Mikip nan cungah Christmas lawmhnak um ko seh. Vawlei ah remnak daihnak leng cang seh. Christmas caan chungah chungtling lomi nan um maw? Mitthli tla in lungfah nan tuar maw? Mitthli tlami ca naute Jesuh a chuak cang. Nihin cu Christmas ni sunglawi a si. Christmas ni sunglawi, Christmas caan sunglawi, Merry Christmas lawmhnak caan kan phan cang. Mikip nan cungah Christmas lawmhnak um ko seh. Vawlei ah remnak daihnak leng cang seh. Vawlei ah remnak daihnak leng cang seh. Siseh, Hannah kan i lawm tuk. Hannah hlasak kha ṭha tuk. Cincin update. Zei kan ti hnga cincin update zeizat dah aa duh. Hannah hlasak chungah zeizat dah a lut. Ah, atu kha Sanzi Sanzi nih dollar 100 a rak chap. Cun Mong U nih 50. Sanzi hi tuzan lawng in a rak pekmi dollar 200 a si cang. E total in 9700 kan phan i 10,000 kan phanhnak ding caah dollar 300 te a duh. Lunglawmnak za pe beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa na le thluachuah pe chin hna seh. Sanzi kan i lawm tuk ti kha kan van nolh ko. Mong U nang ma hrim ka lawm tuk e ka dua. Hana la sak paoh ah hin cu 50 hi cu pungte si ti nak si. Zei paoh si ko man na lungsau. Mong ka dua kan i lawm tuk. Zei paoh si ko na mui kan in hmu bal lo nain na min hi Chinlung Media nih hin cun ka dua a zah bak in a zah cang i ah zei paoh si ko man nikhat caan ṭha ton um te lai. Kan ram kan tei tikah nuam tein kan tlung te hna lai. Cincin nangmah nih zei kan ti hnga fung khat in kan ṭhuat piak ve law 300 kan hngak lai. 300 a dih bak cun kan pu nih lunglawmhnak bia chim lai i kan ngol ko lai. 300 kan si cun kan tling ko. 9700 si cang i dollar 300 lawng aa duh ko. Dollar 300 cu minung vei nih 300 leng nih nan kan zoh rih i fanghra cio thaw ah kan tling ko i minung pakhat nih nan kan vun tuah piak ahcun vei kan tling ko lai kan in bochan ko hna. Zei kan ti hnga kan ralkap pawl nan tha chia hlah u nanmah nan um chung cu mipi kan um ko kan in dirkamh zungzal ko hna nan re theih caan tampi lai rak in hek u kan in hek ve lai lungkhat tein kan ṭuanṭi hna lai. Cincin nih hla a vun kan sak piak chungah nan kut vun thliar u law zei kan ti hnga 300 te nan vun kan rawn piak cun a dih cang ko lai ti te kha van chim ta ka duh. Ka lawm tuk kha Cincin nangmah sinah caan ka van chanh. Elo siseh atu kha a tling cang rua lai ti khan ka ruai la kha kha ready ka vun i ready hua hat zei hla deuh me ka sak nga than ka vai vuan i tuzan cu kan unau in Christmas hla deuh lo lo vun sa ko se lo lung i hlau cang tuah timi ka mo nu sui hlon rem hla ka vun sak ve lai. Ka. Christmas caan sung kan phan ṭhan. Zun ngeih tuar in na ṭap hrammi vialte ca hnemtu dingah mikhamtu naute Jesuh Khrih Bethlehem cawrawl kua thimi na ra cang. Lung in hlau cang tuah, lei phurrit mi vialte kan ca. Nihin ah lunglawmhnak nih ceu a dang. Cu lawmhnak aw thawng cu a man in cawk kho lo, van ro sung fa pahnia. Nang le kei khamtu cu nihin ah hrin cang. Thinlung mitthlam in Bethlehem hei cuan hnga. Cung hlun mang bawi hrin fapa hniang ve lo bang. Khuasik tuar in an thlim maw cawrawl kuang chungah vun ruah ṭhan zawn ah khin hnarno ruh a ṭam. Lung i hlau cang tuah, lei phurrit mi vialte kan ca. Nihin ah lunglawmhnak aw thawng a thang. Cu lawmhnak aw thawng cu a man in cawk kho lo, van ro sung fa pahnia. Nang le kei khamtu cu nihin ah hrin cang. Lungrethei in a fakfaimi nan um maw? Vansang au in zunkhung tuarmi nan um maw? Ngeihchun fapa laksawng sung cu pek kan si cang. Ton ding in i timtuah daihnak kan pek lai. Lung in hlau cang tuah, lei phurrit mi vialte kan ca. Nihin ah lunglawmhnak aw thawng a thang. Cu lawmhnak aw thawng cu a man in cawk kho lo, van ro sung fa pahnia. Nang le kei khamtu cu nihin ah hrin cang. Lungrethei in a vakvaimi nan um maw? Vansang au in zunkhung tuarmi nan um maw? Ngeihchun fapa laksawng sung cu pek kan si cang. Ton ding in i timtuah daihnak kan pek lai. Lung i hlau cang tuah, lei phurrit mi vialte kan ca. Nihin ah lunglawmhnak aw thawng a thang. Cu lawmhnak aw thawng cu a man in cawk kho lo, van ro sung fa pahnia. Nang le kei khamtu cu nihin ah hrin cang. Lung in hlau cang tuah, lei phurrit mi vialte kan ca. Nihin ah lunglawmhnak aw thawng a thang. Cu lawmhnak aw thawng cu a man in cawk kho lo, van ro sung fa pahnia. Nang le kei khamtu cu nihin ah hrin cang. Kei khamtu cu nihin ah hrin cang. Ka lawm. Kan i ngai bak atu hi vai vai ka zoh pa i te uh, pa Sai nih hin Pa Sai nih hin a kan hrem pah rua ka ti i update um zong khan vai an thin tur sai ti phun in a kan update rua lo ti ka ruat pah i ti Pa Sai ka na kan break tuk ahcun vai khata a vai khata lut maw ti te kha zei dis khoi dis cu Nawl Mang Lian Mualhlun Nola 50 Pa Sai a lut ma rak kan zoh piak chih te law mah kha kha Mualhlun kha ka nu le chung an si ka nu le phun siseh mah phun kong kha cu um rih selaw Cincin nangmah nih update na tuah na tuah i na sak na sak i nangmah tein vun update law tling ma kan vun zoh tuah lai mah ti cun tu ni chim lai tling lai tlin lo Siseh Upawl nih khan a phun min aa chim sual tu kha Mualhlun min aa telmi zahnih a rak lut chapmi kha Usai nih rak ṭial rih lo e. A ka zong hi ka nu Mualhlun si ve cu vun ti ta ve. Siseh Mualhlun pawl kan tauh lai hi tuzan hi. Tumceu dollar 100 cun Jonathan Kung 50 Ong Tin nih 50 a si e. Atu a lut chapmi hi zahnih a lut chap e. Thongkua le eh sorry oh thongkua le zakua si tunai usai nih a kan update kho rih lo mi zahnih phone ahcun 1100 kan phan cang hnga e a zeikhom sia kan banda thing he oh Usai nih zahnih a kan update rih kho lo na timi cu zei bantuk na si fiang lo. Ah atu nai nangmah na chimmi zahnih ka rawn in na timi kha aa tel rih rua lo usai a ka update mi. Zahnih ka rawn timi si lo khan vai kha. Oh eh. Mualhlun Nawlmang Lian Mualhlun timi kha 50 ka rak rawn ve lai a ti a rawn cang hama ka ti bia kei cu. Eh sorry si ma kha zahnih in ka vun theih sual. Kha Siseh am Sicun dollar 50 lawng kan i duh cang lai tinak si kan i lawm taktak si kan zapei vun beng ta si. Zakhat ta si lai cu. Silo Mah kha Mualhlun kha a lut ri rua lo he pasai he pasai na hngilh rua ka kan ning he dollar 100 ruang a sau tuk kan thu cang lai hi sei po si ko na rak chap hau lai hi siseh kan i lawm tuk chi chi chim Mah 50 kha a lu chia khan cun 9950 si le 50 a duh lai. Okay. Siseh kan i lawm tuk e kan tling deng zei paoh si khum ah zakhat aa duh ti ko usih. Ka pu nih bia van chim lai i zakhat kha zei kan ti hnga van kan ron piak u law kan ngol ko lai. I a dih ko lai. Hi ka han ka pu a donghnak biachim ah kan ti lai nain vai zakhat an rawn lo sual cun na peh hau te lai i te ka pu nangmah nih bia bia tawi van kan chim piak ta lolo ko law a nangmah nih a ṭha na ti ning caan van la ta lolo law kan i lawm tuk e siseh. Hello, ka lungawi. Tu sing, tu zan, hrekkhat hrangah cu zan si ding. Kan nih lam ah cu zing si. Kan umnak he dai. Kan umnak nakin a dainak cu tui kan ralkap le pawl ral an donak hi Falam lam, Taingen lam, Zongkong lam, Hongdah pawl nih cun an thei tuk ko ding. Ṭhal ah hman angki hlum hruk ṭulnak hmun pawl si. A dai tuk. Kana ah harsa zetin i ral an do rero ko. Sun zan it loin. Cang thei tawk in Hualngo ram lam in an thil ṭulmi si ei in a ṭulmi paohpaoh kan rak kuat rero. Hrekkhat hrangah cu sisehla an tuah thai lo ding. Ziahtile cu tu inntek i a cangmi CDM siin CDM ngawn annih dinhmun hrangah ralkap za tampi rak cawm kha a har ding ti kha kan ruatpi ve. Tutla caw pakhat kan mipi le nih raldomi hrangah tiin caw pakhat Zimpi khua nih an ra hlu i a caw in kuat thei si lo kan umnak in a hla tuk tikah a ka hmeh kan kiau sak thei i i tanghra hrawng kha plastic ah ṭha tein kan ṭem i kan ret kan iang lo i khakha tu kuat sal kan tum. Khakha rawl hme hrang lawng si lo, rawl ei ding an nei lo le khami caw sakiau mi pahnih khat te an ein kha sunvu rawl ei lo in tla ral an do thei cun a dai tuk. A dai tuk i puan hlum thawn iang thawn um thei si lo lei ah ka ruk cin ah An um karuk cin ah cangvai an si lei ah lawnglawng an cangvai tikah kha khuadai tuk tuarnak ding ah kha iang kan hmang la la ti le kunpawng Indian suangmi sikhar an ti kunpawng kha kunpawng kha an hmuam le kha kunpawng kha iang ka ti ding kunpawng kha a thung i a sa i an than a rak suak i khuadai kha khatin an tuar. Khatin kha ral kan do rero. Cun ah ka rel duhmi cu tuzing tuzan i nan neihmi pawisa ram hrangah ui lo te i kuattu pawl nan parah Pathian nih thluachuah lo pek seh. A let tampi in Pathian nih lo rul seh. Kum thar ah nan hnaṭuan tla hinak i sinpi hinak i ram le miphun hrangah chumpai thawh theitu ram le miphun hrangah hna a ṭuan theitu sinak dingah tha kan lo camsak ve. Kan ralpa pawl um dan pawl muah muah ti sikin kan rel len a zum hmanh nan zum lo ding. Angki hlum sleeping bag ti hmanh kha an hrangah a hnaihnok thang. Angki hlum thawn khami mitui ka relmi kunpawng shikhar khami thawn khuadai kha an tuar. Khuadai kha an tuar. Chun zan ral an do. Hi lam a thlang lam Falam an naih tuk. Falam lut thei kan siang lo. Ia ti le Falam tla Kawl ralhrang nih a lut le CB Falam an sung a si lo. Chin mipi kan sung. Cu ruangah lut lo ding tengteng in khami kir thei nawn lomi, suak thei nawn lomi Kawl ralhrang kha kan cimih thei kan neh tengteng a ṭul. Neh tla kan neh ding Pathian nih in bawm ding. Pathian kan lam i ṭan sung cu kan neh ko ding. Hei tawk kan zuam ding. A zotu mipi tla in zuam sak u. Ramsung ramleng um mipi pawl maw maw tla hei tawk in suah sak u, in bawm u. Raldonak dingah pawisa ṭul. Pawisa loin ral do thei lo. Iang tluk in kan do duh le hman mipi nih in bawm lo i pawisa nan rak thawh lo le cu ral kan do thei cuang lo. Kan ram zalennak ding hrangah, kan mipi himnak ding hrangah, kan khua kan inn kan lo a kang lonak ding hrangah ral kan do ṭul. Khami hrangah kanmah ciaya niya ciaya kanda ah ṭawan kan ci cio pei uh ti kha ka lo sawm duh hai. Kan nih hrangah tuvek dinhmun si le cu Christmas tla um lo lala ding. Christmas hmang thei tla kan si nawn lo lala ding. Ramlak ah ralkap phan Christmas hmang thei lo. Khami Christmas kan hmang duh le cu Christmas hlan ah hi Kawl ralhrang pawl hi kan mang ṭheh kan cimih ṭheh ṭul. Tuvek dinhmun si le cu kan hrangah Christmas cu hla zet ding a bang. Christmas ta kan mang thei ding ka zum lo. Kan buai ve zet kan ṭul zet. Tu tla a ṭulmi ralkap kuat bet ding le yang kim kha theithawk kan suah rero ko. Na kha malte ka rel bet duhmi cu MOD ah kha ṭawan khoi ui hmuh tete kan nei cio CDF pawl nih. Hi lam si cawng hnin lam hrangah kha ṭhopu le motor sisin tu ṭawan laktu hrangah a rak hla tuk tikah kha vek tiang in khai nain mawhphurhnak ka rak laksak. Tulmi paohpaoh si le iangkim Victoria nan kuat kan nen in kan kuat. Pu an um le lak kha pawl tiang in kha a tul le motorcycle in tla kan fe. Zankhat nikhat ah kan thleng thei zankhat riak cu tul khat in kha khuadai lakah ral kan do rero si ti te kha mipi hnenah ka lo sim duh hai nan par ah ka lungawi. Nanmah in bawm sung mipi kan nei sung cu hmai ah kan feh vivo thei ding ti kha a tawmnak ah ka sim thei tawk siseh nan zate par ah ka lungawi. Ka pek lai. Seh, kan i lawm tuk tuzan cu Hanna le Cin zong kan mithmai a pan ngai te. Kei zong a pan ngai te ka hi khan ka pu pu pui te ah zong mithmai pan kan ralkap zong nan ca hihi rian kan tuan ve tiah kan i ruah i kan ralkap pawl nan tha chia hrimhrim hlah u. Kan in dirkamh hna mipi dirkamhtu ṭha tein nan ngei timi te kha kan van chim ta ka duh chinchin. Update van kan tuah law kan tlin cun kan ngol ko lai i kan tlin cun lunglawmhnak Hannah chim pah buin nangmah nih a donghnak na kan tuah te lai i ka pu cu a donghnak a chim cang ko ca khan nangmah tu nih donghnak Hannah tu nih tuah te lai. Siseh, cincin nangmah nih update vun kan tuah law kan tlin le tlin lo te zong cu. Law siseh um u usai sinah update a lutmi hi no nan tial chihmi tete kha a lang kho lo caah khan zel nan kuatnak a min top bak in khan update tuah a si tikah kan pal sualmi le nan duhning kan update lo sualmi um ahcun a ruahzia kan thiam te u law hika hin comment ah Mualhlun min aa telmi Nawlmang Mualhlun 50 kha kan hmu rih lo min dang in a lut caah zong si kho men cun Victor Ceukip nih dollar 100 ka rak rawn lai i 50 a baumi 50 pupui te ca a ti i Thang Hei min in a rak lut i mah cu si ṭheo lai tiah kan ruah. Thang Hei dollar 100 a si i 50 CNA caah 50 puite caah a ti i atu he Thang Hei 100 a vun kuatmi he thonghra kuat ṭi bak in kan vun hmu a si. Lunglawmnak zapei thang pi kan beng lai. Tu kha van lut rih rua eh van zoh ta law. Ah, Sanzi nih 50 a bet chap rih kan i lawm taktak. Kan i lawm. Kan tling le lo tiah kan ruah mi. A si ahcun CNA ca lawngte bak in thonghra a tling i pupuite laksawng he cun thonghra le 50 kan hmuh. Lunglawmnak zapei thangpi kan beng tha lai. Beng pa in usai nih update lio rua ka ti hngak ta rih ko si. Oi si ti lo kan i lawm taktak si. E tuzan hi Sanzi lawng tein a pek mi hi dollar 300 a si kan i lawm taktak. Petu vialte pumpak nan dihlak cungah Pathian nih le zan thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kan i upat tuk fawn hna timi kha vun bet chih ka duh ka lawm. Ka vun tenh ta lai hana vai donghnak na tuah hlan ah Sanzi kha vai kan i lawm tuk Sanzi hi a hlei tein kei kanmah hrimhrim hi na kan dirkamh rua tiah ka ruah cang khi na theithiam ma pumpak hrimhrim in mi hi mi a dirkamh mi na si ti phun in kan kan ruah cang kan i lawm tuk mi hi ti nangmah nih na kan dirkamh ruangah hin Chinlung media zong hi mipi an thazaang ṭhawng lengmang kan thazaang hong der cang rua ti tikah kan thazaang ṭhawng lengmang i ka pu kha tuzan cu tuzan na rak kan ṭhutpi a vui khatnak tuzan na ṭhut ah tukum chungah fawi tein thonghra kan hmuh ti lomi tukum ah thonghra kan hmuh khawh nangmah thawng si nangmah miphun an in dawt rih an in dirkamh rih ko ti te kha van chim ta ka duh tuzan ah thonghra bak kan hmuh kha cucu ka pu nangmah sinah lunglawmhnak te zong van chim tak ve siseh hana nangmah nih donghnak te van kan tuah piak ta law kan caan kan donghter ko hna lai. Hello siseh donghnak tuah dingin caan na van ka hoih ve ka lawm ka kan pu pu pui te he lucky ngei bak tinak seh seh a hramthok in dongh tiang a kan zohtu kan mipi nan cungah kan i lawm cun hika ah a hlei tein ram le miphun ca pek lawng si loin a caan sunglawi taktak in a kan telpitu kan pu na cungah kan i lawm tuk hringhran Pathian nih nun khuasaunak in pe selaw thluachuah ngandamnak thluachuah in pe chin ko seh ti zong kha ka hin lawmhnak bia kha keimah pumpak ti zong in von chim ka duh i cun kan mipi hrimhrim nan cungah kan i lawm tuk thindom in kan thu kan nih unau rual he tuzan hi kan tlinh sual lai lo kan ti i a hlei in kan tlinh lawng a hlei in nan von kan pek i kan i lawm tuk hringhran petu chantu vialte nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha kan nih nih kan von chim khawh mi si law cun a kan lengtu a kan zohtu a kan zoh te laimi kan mipi nan dihlak cung zong ah kan i lawm tuk hringhran comment dawh dawh comment ṭha ṭha a kan petu nan dihlak cung zong ah kan i lawm e ngaihchia chawva kan pemi nan cung zong kan i lawm te khak van nolh ṭhan duh e tuzan tuzing Khate mo na phih hlan te ah comment ah khan ka vun hmuh man e nan ka hngak ta kho lai maw thonghra target nan phakmi lawmhpinak caah lunglawmhnak rawn ta ka duh i tiah a comment men um e ma kha Oh siseh siseh hngak tuk hngak tuk van van hngak tak ko tuah hna usih ma cu kan i lawm tuk e thonghra tlin lawmhpinak ah ti zong cu rak ṭha tuk hringhran kha pasai kan in hngah nangmah lawmhpinak ah an van ti hla fungkhat in maw kan van sak ta kun lai zeitindah si lai Nangmah nih sa law ṭha men le. Ka pu keimah hla sak ter dawh ka si cang he ka pu van kan hngak ta rih u Kan law tlin lawmhpinak ah mu. Thonghra lawmhpinak ah e dollar zakhat kan rak lawn lai ti siseh zei paoh si khum ah kan in hngah ko. A donghnak siseh hana nangmah nih hla kan sak piak law law. Lo cu chungah cun vai kan van hngah lai. Ho si cu tu kha amin na van chim ma? Na aw na aw. Bawi Lian. Ah kha Pu Bawi Lian nih a rawn ve tik rua hi ti a kha pasai kan in hngah hla hla van i thawh seh Pu Bawi Lian cu nga vai hla van i thawh seh law mah cun Hana nih a van sak piak lai. Kha Nawlmang Nawlmang Mualhlun zong nih a lut lo nan ti caah dollar 100 in ka rak rawn e a lut lai e ti rih. E kha pasai vun zoh kho tuah. A thar in a thar in kan ṭhut ṭhan hau pen le. Ti cun hana zei po si khuma Christmas hla ma voi pakhat cu van kan ti piak lo lo ko law. Ah, Ka pu zong van i hne lo lo ri ko law. Christmas hla cu van um deuh ri su lo zun hla te van sa ning law ṭha men lai e. A donghnak tharnak a lawmhnak ah maw. Ah siseh ṭha lai. Mong u zong rak chuak ri hlah ka duah love songs tu lai hi mong u zong mong An u zong vun na i kan thawh an vun i thawh ṭung lo i keimah ka duhmi te te ka van sak ko lai. Ṭha ko ṭha ko. Uh, ka hla mei la ka hla mei la ṭheu cu ta ka van tuk ko le sen cuai khua tlai timi cu ta ka van tuk ta ko. Siseh mah ka ṭha. Eh, siseh ka van sa ta lai. Ngah Cin van update law. Ana kan i lawm tuk nih. Hello, hello. Siseh. Ka pu. Eh, ka aw nan thei kho maw? Eh, siseh update ka rak tuah lai. Pu Bawi Lian hi Avanzing Collection an si i dollar 100 an rak rawn. Cun Awng Tin, Nawlmang Mualhlun kha Awng Tin min in a rak lut i dollar 100 a si. Eh, atu hi an rak betmi hi cun Salai Sang, Salai Sang kha comment ah a tlin hlan te ah khan mission rak ka kalpi law ka ti amah pumpak in dollar 50 a rak bet ve i Salai Sang nih 50 a bet ve i atu dihlak tuzan kan target kan hmumi hi 10,000 si a dihlak kan vun hmuh khomi hi 14,400 a si hi chungah zel le a dang min aa thuatmi te zong sia kan palh sualmi kan philh sualmi hna um sual sia a hnu ah page ah update tha tein min he pekzat he langhter kho kan i zuam te lai i tha te kan rak tial than te lai kan i lawm tuk hringhran petu vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh i Avanzing collection min in a lutmi he an pa si Avanzing collection an nu zong nih khin atu le tu te a CNA caah kut a samh pengmi an si keimah hi update tuah tuk ka si kai cinken ngai ngai Bawipa nih nan nan dihlak nan rianṭuannak cio ah hlawhtlinnak in pe cio ko hna seh law kan i lawm tuk ee. Siseh, kan i lawm tuk tuzan cu kan tling kan tling i Avanzing Collection LLC hika hin Lai thil phuntling Indiana ah sia DC ah ma si cu DC ah si rua dah ka ti. Lai thil phuntling an ngei an zapi tein Lai thil vialte ah hin US ah hin an zuar cio i amah sin in tling bik lai dah ka ti. Laitlang zong hi dawr nganpi ngeimi an si miphun caah thazaang chuah zungzal mi an si kan mipi zong nih anmah hi va len khawh an si amah U Bawi U Bawi zong tuzan cu ruah lo piin na vun kan hngahter i kan i lawm tuk vai surprise na kan tuah rua ti awk in siselaw U Bawi zong kan i lawm tuk cun hika hin Nawl Mang Lian zong cu kan i lawm tuk maka Awng Ṭin in min in a lutmi kha Nawl Mang Lian in van ti te u law van ṭial te u law thaizing ah pheisa John nih a rak kan tar piak te lai i ka pu biachim awk na ngeihmi um ti maw a tawite lunglawmh awk chim awk na ngeihmi um ti maw van chim ta law Hannah nih donghnak a kan tuah piak lai. Hello. Chim ding tampi ka nei lo, ka lungawi ti kha si. Ya ti le kan tul kan poimawh dan hi sikin kan sim le Kawl ralhrang nih lungawinak wara phiannak ah an hmang lala theo. Tu i kan ṭul tuk lai, kan poimawh tuk lai, tu hi mi ṭhen kha ka koi si ui a zum ah ka lu lala ding. Thei hrih lo. Ami hrangah tla ṭulmi tam tuk kan nei. Ṭulmi lawnglawng nain tu hlan vek i kan ral dodan thawn a dang awkmi cu ramdang i hiti mipi nih nan bawmmi a thuk lawng ah ral do kan tum lo. CDF cio nih kan theih tawk kan suah. Khate kha i mipi nih tla in theisak u. Mipi bawmnak lawnglawng hngak ringring in cu ral do caan kan nei lo ding. Kan theih tawk kan suah cio i ral kan do. Nan zate par ah ka lungawi. Pathian nih a let tampi in thluachuah lo pek nai seh ti te kha kai sim tu si ka lungawi. Hello siseh, a dih ṭhipṭhep cang ko rua. Seh, donghnak a vun tuah lai. US lei zong a tlai cang. Cun hika kan pu zong aa mat huaha ti lo i siselaw kan i lawm tuk, kan i lawm tuk hringhran. A kan lengtu, ngaihchiah chawva kan petu, comment a kan petu, a kan dawtu Chinlung Media a kan dawtu kan mipi vialte nan dihlak Pathian tu nih nan herhbau ning in thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran ti kha a huap pi in ka van chim i tuzan tuzing kan ṭhutnak cu hi vial in kan van donghter chung lai i mangṭha chun ṭhau te kan orhlei kut kan thliar lai, kan caan kan von khar lai. Mangṭha chun ṭhau kan i lawm.